Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih. Wallahu wasi'un alim. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ashabul afadil, sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ para alim ulama, sadhâjâ asatid sè sempat hadir è kesempatan sèang arè mangkèn ka'dinto. Wabil khusus, ajunan sè molja guru kami Al-Alamah Ki Abdussalam Syam sè abdhina ta'ati, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Majid Bahri Syam, pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatun Nasyiin, Bercete Dajah, Bung Baru Kadur, sareng sadhâjâ para alim sè ta' sempat abdhina sebbhut asmana ajunan satu persatu. Namong ta' ngorangè rasa hormat sareng ta'dhim abdhina ajunan sadhâjâ. Sadhâjâ undangan, kong-langkong sadhâjâ rombongan mempelai putri, mempelai wanita sè dhâri Desa Larangan Luar, Kecamatan Larangan Pamekasan, sè sèang arè mangkèn ampon hadir berada di tengah-tengah kita, sè abdhina jhughân amolja'aghi sareng ta'dhimi. Sabellunna acara ka'dinto èmolaè, ngèrèng kita reng-sareng panjatkan puji syukur alhamdulillah dâ' hadratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèang arè mangkèn abdhina ajunan sadhâjâ èkasokanè hadir alèngghi dâ' tempat ka'dinto. Undangan, memenuhi undanganèpon Sohibus Surur, Ananda Bapak Habib sakeluarga, è dhâlem sèttong acara sè sanget sakral èngghi ka'dinto akdun nikah antara Nanda Habibullah sareng rajièpon, sè ka'dimma akdun nikah ka'dinto ampon berlangsung ghellâ' pagi, tepatèpon pokol 9 WIB, di rumah mempelai wanita di Desa Larangan, Kecamatan Larangan. Malar moghâ akad nikah sè ampon lastarè ka'dinto èdhâddhiyâghiyâ akdan mubarakan ma'suma, saèngghâ mantan sè kaduwâ ka'dinto bisa ajhâlannaghi kahidupan baru, bisa membina rumah tangga sè sakinah mawaddah warahmah, tor kaparèngan katoronan sè solehin solehat, muti'in muti'at, sè abhâktè dâ' rèng seppo duwâ', ta'at dâ' ka ghuruna, manfa'at dâ' ka tatangghâ dâ' masyarakat, aghuna dâ' ka aghâma, bhângsa bân naghârâ. Amin ya mujibas sa'ilin. Shalawatullah salamuhu ngèrèng senantiasa kita curahkan, kita haturkan ka junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma beliau ampon abhâkta kita minadz dzulumati ilan nur. Tor kita selalu berharap moghâ-moghâ kèngènga syafa'atèpon beliau, utamanya syafa'atul uzma kelak fi yaumil mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sadhâjâ, abdhina mewakili otabâ atas nama keluarga besar mempelai wanita èngghi ka'dinto Ananda Bapak Habib sakeluarga. Sè partama, abdhina nyampèyaghi mator sakalangkong dâ' para rabu sadhâjâ, utamana sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ para alim sè ampon hadir rabu memenuhi undangan abdhina sèang arè mangkèn ka'dinto. Abdhina yakin ajunan sadhâjâ meninggalkan aktivitas sareng rutinitasèpon ajunan demi memenuhi undangan abdhina sèang arè mangkèn. Dhâri abdhina pribadi ta' ghâdhuwân bâlessan, malar moghâ sadhâjâ sè hadir è sèang arè mangkèn ka'dinto ècatettha mènangka tambâna amal ibadah sè ètarèma mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sè nomer duwâ', sadhâjâ hal sè berkenaan sareng palaksanaan resepsi otabâ akdun nikah è sèang arè mangkèn ka'dinto, sè ta' sopan otabâ bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ mongghu dâ' ajunan sadhâjâ. Abdhina dhâri lubuk hati yang paling dalam ta' langkong nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Para rabu sadhâjâ, singkat bâkto, Acara sè partama èngghi ka'dinto pamosan Ummul Kitab bi Suratil Fatihah. Sè dâlem hal ka'dinto Sohibus Surur nyo'on berkenan dâ' salèpon sè molja Kyai Abdus Salam Syam. Dilanjutkan kemudian sareng acara sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto Shalawat bil Qiyam sè bhâdhi èkomando sareng Al Ustadz Nurul Mashudi dan akan diiringi pemukulan rebana dari Jamiatul Hadrah, Barokatul Utsman dan Nurul Mubarak dari Larangan. Acara sè kèng-bingkèng èngghi ka'dinto merupakan acara sè terakhir, èngghi ka'dinto doa. Sè dâlem hal ka'dinto abdhina nyo'on dâ' salèpon sè molja Kyai Haji Abdul Majid Bahri. Saka'dinto rentètan acara sè bhâdhi kalampan sèang arè mangkèn ka'dinto. Dâ' sadhâjâ masyayikh sè ampon kabubuwân, abdhina nyo'ona bi tertib ta' manabi èpandu ulang. Saka'dinto dâri abdhina, korang langkongnga salalopota nyo'ona ma'af. Hadanallahu wa iyyakum ila thariqil mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.